Bekkunore siji belli madan, to ecche olode mui toma loge share gurim ei se sot jam. To iyane olode mui iskulottun ette lokke jam baganottun, mane annong, ar sot olode bejonne sagor jam puro pode pode. Te ek pogona olode 20 tenga gurinei, ar tin pogona ole 50 tenga. To tin pogona anilung horbo hebatte, ar goro manuj do amar bej, to senotte olode tin pogona annong. Te ek pogona anile olode sene ole no hulebo senotte. To iyot olode sidol morij batteganore mui dole dale mane badongor ekka pani dinei. To iyot olode bijigun mui doli no parong. Mane bijigun judi niguj guri dola jedak, sedokken olode aro bej sot oide, sottun aro bej udede ai. To jai hok, ada sada guri jene sene mane badi budai, ei je so iyot olode mix gorongor mui. Te jam horbo olode hone hidokken guri sot po hobor no pem, but mor olode sidol dinei gom lagegoi ar ranga morij dinei. Ar onekore degonge olode jemon mama, mo mabo olode bana nun dinei holok holok gurile olode te sedokken guri sot pai. Te mama olode edokken guri no hai jonomot, mane te bile sot no pai edokken. Te bana iskulottun ecchong oyo, ei ai puro gattong gade gudai bhat heyong, bhat hebar poredi oi suru oi jeyongoi horbo banebatte. Hitte olode mor olode seasonor pottom jam iyen, ar mor ekkere mane protomottun duri icche olode ekkere horbo hai oi puribo, nole no obo. Hitte olode mui gelle barot sugno suri heyongoi di ekkere gom lage. Te jaman olode hub gom lagegoi, iyanot olode sugar quantity hom thai, jemon amot do sugar bej thai, mane he bej hele osubida oi, jigun nahi sugare dore tarar. To iyane olode ekdom sugar jigun age tarar hub gom oide ai, specially mo bapor do sugar age. To iyane olode mui mane prai somoy babatteo ani dong, plus mui nije hebatteo anong, erpor goro manuchuneo sot pan jam, to senotte olode ana jai, plus mor olode horbo hade gom lagegoi hinette se bej anonge mui. Te mui olode Sraboni buji dokke mane horbo banebar chesta gorong, hitte olode buji horbo ani emon sot oi hobar moto noi. To mije no hom ebaro horbogan almost ta dokkene guribar chesta gocchong, je mui sot peyong mo horbogan morij bej oye halik ranga tumi sei paror. To senotte olode bujireo hangodok bare dong. To jai hok, morijo hucchebottun aji aji morij dongor, mane morij bej oye hintu to mane aro aji aji dongotte. To balukko jam horbo gurilung, iyot degode hangodok lagotte hintu balukko ek hodora gocchong. To iyot olode hodor arekkan huccheganot mane tuli tongotte ai, judi hono jon han mane bhat hei pure purai do mecche po hulile degibak horboani, te senotte olode tuli tongor hiju. Ar bai iyani olode gayo mui edokkani hei no purem, to mo bujjele olode dijone miline ei hodorabo iyani ami sej guribong. To iyani olode amatte toyong, hintu onek jal oye, hi hom ekkere nagedi moedi puro susa susa. Te horbo heleyo olode gai gai ha no jai, ene mui je hei parong mane hone sunonge ai, horbo hele bile manuj jakko ole mane hokke sej oi hobor pa no jai de oi, sen ekkere thik. Mui gai gai olode bej finish guri no parong, hintu hang thik oi, hintu manuj pele olode bekkan aji buji sej guri paronge, ekkere hara hacche guri hele ekkere aram lage. Te lastedi olode mui mo bujjere hongotte, "Ah, Bhogoban, mane horbogan do banelung, hintu jamanore ekka ekka pade dung, ar ekka mane mide mide guri ekka sodolunni ai," hongotte. Te mo bujje hotte, "Ami do jam no pade, gottal bade horbo guri gura hei, te tumi hi padode nahi?" guri mottun pijor. Te hoyek dagire degonge ai pade pade, to sikki guri heleyo harap noi.